Lamda masida census pangtokpada miyamna taramna oklabasu census pangtokringai mamangda mitop hana khandoknaba miyamna magi kendragi MLA singga phamminaduna wari sanabagi tamja loubiu haina just and fair delimitation JFD gi convener Zetendra Ningombana miyamda appeal torakli ngasi JFD gi lamjing makada lamda masida census pangtokringai mitop hana khandok haiba pandamda changsilakiba khongjangi manungchana Miyam amadi security force anigi marakta muknaba thokraba matung wangkhaida leiba suki office ta pangthokiba paugi mifamda mahakna haikibada India gi praja ama oina democratic oiba maongda changsinaba honakiba miyam gi khongjanbu security force singna chatharakiba ka henba thong sing yamna leibak thibani hauzik leiriba lamdam asigi fibam sing asida asengba achumba makhalgi census pangthoknaba illegal immigrant singbu hana khandoknaba state asigi oina census asi Yaithopiu haina taknaduna lakli adubo wafam asibu tabi bagi mahut makhoigi tawfam thokpa leptana chatharakpa miyamgi kholau butabi raktaba khongjang ase changsinaba sem sakibani census pangthokpa ase mipum khudimakna saugat abasu masigi thabak haudringai Miko khana khandok pagi tangai fadaba leire maram asina praja miyamna magi kendragi MLA singga phamminaduna hiram asida makoigi oiba wakalon sing khandokpa amade hiram asida kupna nainaba matam oire haiba wafam sing phongdok khibaga loinana ngasigi changsilakiba kongjangda security force na chataraki ka henba thongbu kandem tawki Census to Bibase, I welcome to Wumtoi, to Budu, census to Dingy Mamanga, Mito Kantok Pibas na Hanba priority or Kanda, I Laibatang, Amadigi, Hoguriba Mikok Tibagi, Hanba PSG, Yumkok Tibase, Masida could defer to Nanabagida Mukta, Angamba, Makalgi, ideas, Angamamugi Wakolon Putok Pirikanda, campaign for just and a fair delimitation, Sansin Jariba, Manipur, Miao with the Mutsakali, Bukongsta, Mating Pangbu, Luna. Laikai gi lamlam da leibiriba ken gi leibiriba club maira paibi mayam singnasu adum gi ikai khumna jariba adum na thagat biriba MLA amadi minister singda census ki matangda wafam nainaba yam change